Mul ei ole. Jee. Saime vett. Saime hommikusöögi paketi. See on meie hommikusöök. Aga saime juba õhtul kätte, et nagu oleks kindel värk. Ja kell 6 hommikul minek. Harstadis. Tulime tegema hilisõhtu pilte. Nüüd võtsin Kätlini ühendust ja ta ütleb, kus me saame linna vaata tulukestega ja majakestega ja kõik jutud. Siia lähme. Soovitati minna siia. Thank you.